zisomo zochuluka amene cholinga chake ndikutipanga beife anake kuti tilandire zotikonzekeresa kumapeto a nthawi ino yapano. Sipokhapo okondedwa pamene akulekezera anzathu achipembedzo cha Satana pomakonza njira zimene zingaononge miyoyo ya tamvera. Ngati mukufika mu ofesi yaikulu ya United Nations muli tizipinda tiwiri timene munthu kumalowamo olopanda sukulu bola ngati uli ndi access yolankhulana ndi Satana, yolankhulana ndi ziwanda. Room imeneyi imatchedwa prayer room kapena kuti worship room, imene makosana awa amene akukwera kaya mukuphunzira lero akakakukolani kuntundako mumapita kukachisi ameneyo, kapena amene anakodwa kale amapita kukachisi ameneyo kukampembeza Satana koma moonekera tsopano osati mchizirezire muchibisibisi ayi, kumene tsopano mwa maphunziro kumayamba kubwera maganizo akuti kukhala ngati mulungu kulibe. Sisi kumveka bwino kuti mulunguyo amakhala pati. Kumayambano kulowa maganizo kuti Bible ndilaboza. Koma mukachoka pa chipinda chimenecho paliso chipinda china chimene chimatchedwa kuti thinking room, chipinda chosausa kwambiri. Mukapita mu thinking room simukapezamo mipando kapena kuti muli zipangizo chilichonse chimene chili mmenemo. Munthu umangolowa mmenemo ndika kakope kako kuti ukalembe. Mukalowa mchipinda chimenechi ziwanda zimabwera kudzayamba kupanga revelation, mavumbuluso, kupereka mavumbuluso kwa cabinet minister anjelekezi. Kuchokera kumeneku ndikumene tsopano mumatha kuona kuti mabungwe akuluakulu aku dziko lapansi akuyenda maprogramu amene ayendesere chani bungwero, zimene ati achite, zimene ati aphunzisane. Munthu mmenemo umangoyendamo ndiye mumafika poti kali pamwamba kwambiri pa chipinda pa nyumba imenechi ndikuganiza lindi floor yomaliza, ndiye mumayima ndikumayang'ana mzinda kena kumumasinzina. Mukasinzina chimene mumapanga mmenemo ndikumangoganisa basi thinking, kuchita meditate. Musaiwale Bible likuti buku ili la chilamulo lisachoke paja ulingiriremo usiku ndicha. Na Yesu njelekezi akwatenga makosana amenewa kukakweza pa thinking room pamwamba, akatenga na mutimu zao amasankha mmodzi apite mmenemo. Nje mmenemo ndi mmene mumakalowa nyamata ndikuyamba kuganiza. Siku limenelo tikusinthana ndi malemu Kofi Anani akutsika, ine ndikuta ndikukwera akuti yes brother ndikuti yinde mbale wangu. Kakope wata wagwiriza ndikuti General Assembly yasalani myezi 3 choti iye akapangisha akala mkhule mavumbuluso anja ampi. Kodi sikumveka hivi? Devo amabwera ndikudzayamba kulankhula mwamu. Chimene alankhulecho ndi chimene amapanga kukachipanga implement organization yakeyo akuluakulu chipange chakuti. Ndi anthu matakuona kuti oye head department watu ndikaswiri kwambiri chifukwa
watusa project yantu wakuti noti anthu tipange maganizo ndi mavumbuluso anjelekezi amatuluka muchipinda chiti chimenecho. Tamverani, maorganization ni madepartment ambiri adziko lapansi onse they are corrupted with the demonic power. Kwatira kuti inu ndine kugwira ntchito mmene ndi chiopsezo chachikulu, ndipo chili ndi kuthekera 80 to 75% kuti chotsa pa uzimu wathu pamene tikugwira ntchito madepartment ambiri akudziko lapansi. Chifukwa chani? 1, ndalama tikudiyayo aini yake ndi masatanisi. Ndimene nditenge kukayipereka chachikulu, ndimene nditenge kulipira nanga sukulu. Kodi mkumveka tili pa chiopsezo chachikulu kumangodabwa kuti ntchito za Mulungu sizikuyenda bwino. Moyo wanga wauzimu sikuyenda kupemphera kufuna ndili nako koma kukukanika bwanji ndi chifukwa cha ukonde satanic web imene ipanga kudziko lapansi, imene ana Mulungu tayangika mmenemo. Makosana, tamverani, Yesu Kristu kuti atsike pa dziko lapansi anadziwa kuti ukonde udzayalidwa, koma chifukwa chakuti Bible lidati anthu anga otchedwa dzina langa, kutanthauza kuti Mulungu ali ndi anthu ake. Kukondeko ndi kuthekera kota kowapulumutsa. Musaiwale buku la Chipangano chatsopano ikulengeza kuti muzipulumutsa nokha kunsamba wonjelekeza, kote kuti ntchito ilipo tsopano ndi kuzipulumutsa cha wekha mwa njira ina. Undimve kulikonse kumene uli, ndi udindo wako, si udindo wa Mulungu kukuza kuti chokako akungounika kuopsa kwa malo osiyana amene mukukhala kugwira ntchito ndi kuyendako. Koma Bible likulengeza kwa inu kuti muzipulumutsa chani nokha ku misampha ya mdierekezi. Ife tili pano kungoulula misampha. The Department of Manoa by Grand Grimoire. 2 Timothy chapter number 4 verse number 10. Wina tawerenga mawo chepa kwambiri mwapabe. Werenga ni mofundira chikwaza nthawi ngati mwaipesa, ngati sidapezeke ndiye ndiyambe kufotokoza. 2 Timothy chapter number 4 verse number 10. Pakuti Dema wandisiya ine atakonda dziko lino lapansi. Amen. Bible likuti pakuti Dema wandisiya ine atakonda dziko lino lapansi. Tamvera, Paulo sakuti Dema ndansiya. Tamvera, Bible sili kuti ineyo Dema ndansiya, koma Dema wandisiya ine. Ukondedwa, ndi utumiki wa Dema kudziko lapansi umene ukukakamiza anthu kuti asiye Mulungu. Paulo akuti Dema wandisiya atakonda dziko lino lapansi. Maina bambo, nthawi ino kuchokera mu Department of Manoa Mulungu afuna kuchenjeze kuti tukali zokondweresa za dziko lapansi zimene zidakolapo Dema mpaka na kumusiya Paulo. Tamverani, Paulo asada nini mau akuti Dema wandisiya, asada lembe kalata yakuti Dema wandisiya. Tamverani, chimachitika cha anyamatawa adayenga kupita kukatumikira napita kukaphunzitsa mawu a Mulungu kumaiko awo malinga nimene Mulungu adawatumira. Koma tsiku limenelo atafika mu mzinda wina kukhala ngati cha ku Australia ndi amayenda Dema amati akatuluka kupita kukatumikira amakakumana ndi zosangalatsa zimene zinali kuti kumene. Akamabwera amakhala kuti wadya zakudya zochokera ku misinja ya ku Babulo, maso ake aona
ntchito za mdierekezi ndiye zimakachita print mkati mwa maganizo aja adema ndikumachita comparing pakati pa kukhala mkhristu ndi kukhala mkunja. Dema zikanchulukira zoona zokondweretsa za mumzinda wa Sibile akapita yapa zabwino zokoma zambiri uku zosangalatsa zambiri zimene maso akamata amaona zimenezo zikakola moyo wa Dema ndizo zimenenso lero zakola mioyo ya anthu ambiri koma mukampu muno tamverani mudziwe ichi Dema wandisiya atakonda dziko lino lapansi. So mdierekezi akudziwa kuti chikondwerero cha dziko lapansi ndi misampha imene imakola cha ambiri. Kuti zikumveka inali nthawi imene Dema adayamba kuchoka umawamuzi ndikupita kumakaonera nawo masewera a mpira. Kodi mukundima akaonera mpira basi ulendo kokatengana ndi Paulo ulendo kokata mpaka anayamba kuta mkono. Tamvera kuchokera mu buku la Grand Gilmoa pamutu wakuti the Department of Saramanoa mundimvese pano kondeka mukatsekula buku limene la Grand Gilmoa mumapezamo maulosi azoopseza msogolo zokhuza anthu ambiri. Mugwire mawu akuti zokhuza anthu ambiri. Satana mdierekezi adayika mapulani mbuku la Grand Gilmoa okhazikisa zipembezo zimene zidzakhale ndi ziwanda zomakakopa anthu ambiri. Anthu ambiriwo nkukhala mu chinthucho nkusanduka chipembezo. Mvera nokondedwa mwa zinthu 6 zili apa mundilole kuti 20 minutes yandisalirayi ndifotokozerepo za mpira ku dziko lapansi kuti ndi chani pakati pathu ndipo Grand Gilmoa idadzodza bwanji masewera a mpira. Kodi mukundimva? Kodi zikumveka? Musayiwale chinthu ichi. Grand Gilmoa inalosera za chipembezo cha mpira kudzera pansi pa mulungu Juventus. Kodi zikumveka? Juventus ndi mulungu payekha amene akuchokera ku planeti. Inu mukuiziwa planeti imeneyi. Amen mpingo. Amen mpingo. Tamvera. Ndicho chipembezo chimene ndikuyika lerochi amene ndi Satana kunena chipembezo cha mpira ku dziko lapansi. Mundimve mamemba Advent amene ndi mamemba oyembekezera kulowa mu ufumu wa Mulungu akhristu a mipingo yonse ku dziko lapansi ndi mamemba a chipembezo cha Mulungu. Koma Grand Gilmoa inakhazikisa chipembezo cha mpira ndi kuchipanga impawa ndi ziwanda mkatimo ndipo mpirawo sumangothera m'maso umalowa mpaka mu mtima ndi kukakhala mu ubongo. Kamukunimvesa basi ndi kukhala chipembezo chinzache cha chipembezo chimene inu mumapembedza cha Mulungu icho chopambana. Kotero kuti mumakhala ndi kusankha pakati pa Mulungu kapena masewera a mpira. Kodi zikumveka zimene? Satana anaitengaso chimene chingati chigawo chimene chikusokoneza kunjako. Sindikunena ife kuno kukantiri. Kodi zikumveka? Ife tili bwinoko koma ndizotheka kuti weekend tatopa Sunday ija sitikupemphera titha kutuluka apa kupita pa trading kukaonera cha mpira. Ndikuganiza kuti palibe chimene chavuta nga mpira ndi chimo. Mpira ndi vutonga. Koma Grand Gilmoa ikunena kuti ndi chipembezo chimene chizakhazikika kutsogolo kwa nthawi. Kodi zikumveka zimene? Ndipo ochipanga chipembezochi kuti chikule ndanyamata omwe aja makabinet minister andierekezi ndi achaini yake achipembezo cha mpira. Ndi chifukwa chake lero ndayima pano palibe kalabu ku dziko lapansi ya mpira imene mwini wake si Freemason. Kulibe. Ndipo Illuminati ikudalira kwambiri ku chipembezo cha mpira ku dziko lapansi.
kodi zikumveka izi chimene tu inu ndine lero antopemphera kuchokera muzipembedzo zonse za dziko lapansi tenda kuziwa kunena kuti ni msampha umene mdierekezi wautchera kumapeto a nthawi kuti inu mukakhalenso masapota amadepartment a milungu ya ziwanda zoyimira malogo amene amakhala mmajezi a mipira kandikumveka kani ameni mpira timfaneba malamulo adzaswedwa tikadzakhazikitsa chipembedzo cha mpira ndipo tikadzayikamo chikoka cha mbiri kodi zikumveka izi so muzindimva munthuke sukulu palibe apa kazikumveka kaya kwa zimene zikanamamveka bwino ndikadakhala kuti ine ndikuzilemba koma muchingerezi koma ine ndikuwerenga muchinenero chanu mulungu akuthandizeni zoperewerazo mubve nawo kodi zikumveka izi ameni ndikudziwa kuti kusogolo kwa nthawi zitheka ameni kufuna kumangiriramo zithunzi mmene kuti apaso nane ndiziponya nawo ni makumbira naneso ndimafuna kaziwa angwe anyamatani ungamalekelekelekata limakumbira ameni mpingo koma ndikanaziwerenga nchichewa zikomo chikwa chaino amene mukumva chichewa kudziko lonse lapansi ameni ngati muli ndi azungu atanthauzireni ngati muli ndi achewa angulu angoni ayawo akutanzania akuti atanthauzireni ndikunena panozi akunena kuti malamulo a mulungu adzaswedwa ngati tidzakhazikitsa chipembedzo chokhala ndi chikoka cha mpira amenewa ndi mawu amene ndatenga mu Grand Grimoire kuchokera pa tsamba lache la Department of Salamanoa kodi zikumveka now anapanga launch chipembedzo cha mpirachi ku dziko lapansi ndipo akunena kuti chidzatithandiza bwinobwino kulimbikitsa ndi kulambiritsa anthu ambiri milungu yosiyanasiyana muyimve statement chipembedzo cha mpiracho chidzatithandiza kulambiritsa milungu yosiyanasiyana ku dziko lonse lapansi kodi zikumveka statement ima ndi option tidzasonkhanitsa akhristu nakhala apawiri ngati tidzakhazikitsa chipembedzo cha mpira ndi kuchipasa mphamvu ikuopsa bwa chipembedzo cha mpira chakoka mamembala a chipembedzo zonse kuphatikiza Seventh-day Adventist amasonkhana pamodzi pa stadium pansi pa chipembedzo cha mpira kodi mukundimva koma chikuchokera kwa mulungu opsa kwambiri Juventus kazikumveka zimene amen amen kodi tili limodzi akunena kuti chimenechi chidzakhala chipembedzo chimene chidzasinthanitsa malamulo a mulungu ndi kwasinthanitsira ku chikondwerero cha munthu kapena kuti chipembedzocho chidzayika pa sikelo malamulo aja a mulungu kodi zikumveka zimene amen ndi chifukwa chake tachita tsoka ife kuno kumalawi kuti mipira yambiri yabwinoyo imaonetsedwa madzulo sabata litatha kodi zikumveka zimene ndiye timathamangira kukakhala mmasikirini kukaonera cha mipirayo ena kumene kumasangalala kuyang'ana kuti akoma mpira uja ulira mulungu zili bwino achipembedzo cha sanje ndi kumasangalala kuti mpira uli sabata uli satani kodi zikumveka china chitakupangidwa kuti chithandizire kuwononga chipembedzo cha mulungu ku dziko lapansi amen mpingo
so inu ndine pano timveni pofuna kuti alambiritse ambiri muchipembedzo cha mpiracho anagwiritsa ntchito malogo. Kodi mukundimva? Ndikukumbutseni kuti kuchipembedzo cha sataniki tili ndi kunali Catherine Baley ameneyo ndiye ndi designer wa malogo, satanic designer wa malogo. Catherine Baley ndikuuzeni makosana, Catherine Baley amalowa nawo pa thinking room chifukwa yeso ndi 33 degree ndi member ku cabinet ya ndiyelekezi. Kodi mukundimva? Ndiye yenga amene amalandira cha mavumbuluzo, ndamene anabwera ndi logo imeneyi pa 6 September 2011 kudzayika mulungu janyamata amene anali kusakaniza mavirus komanso kupanga mankhwala amene adzasokoneza tikamaza tsegulira ziwanda zokamenya nkhondo ku dziko lapansi. Ndi anatulusa saini chamayiona ya covid19. Kodi ndi chani chimenechi? Ndi dziko zija mmaziona zija ndi maplanet, makontinent mmaziona zimakhala ngati uje. Kodi zikumveka? Amen mpingo. Ndi ameneyu ndi amene ali ndi ofesi akapita kumeneko timu yanu ikhala chani? Timu yaine ikhala Barcelona. Kodi zikumveka? Ndiye iye ndi amene amapita sopano ndikutenga logo kukaigulitsa kuti kumeneko ndikajamma kaona katayikidwa pati pano. Mundilole kuti ndichite ndangapo kuti atitsegule m'maso. Amen. Logo number 1 ndiye World Cup. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimene? Amen. Munaiona logo imeneja kunena kuti anajambula ndi dziko. Munaliona? Ndiye adaika manja imene imachedwa kuti satanic arm imene inakagwira cha. Kodi mukundimva? Mmene amapanga launch chimene chicha chimpira chicha cha World Cup panasonkhana makosana okhala ndi 33 degrees okwana 170 onse pacha pamodzi. Pada alibe bulutu pamene ayi okha mfiti zikulu za dziko lapansi chifukwa mumapita kumeneko mutakonzeka. Ine kuna alibe chifukwa ndisanabadwe komanso ndisadalowe satani ndizoti ndikazipeza zolembedwa. Kama kundimva kale tamvera kunena kuti tidzayikamo mphamvu yogwetsa dziko lonse lapansi chifukwa satana pa logoyi ali ndi manja ake ozungulira. Kodi zikumveka? Koma amene adayimirira tsiku limeneli ndi kugwiriza chikapu chimene chimpira chimenechi anali munthu otchedwa Philip Costa, anali 33 degrees satanist kuchipereka ku dziko lapansi kuti chimenechi chidzakhala chipembedzo chimene satana adzakhala kuti dziko lonse walifungatira. Kotera kuti mukamaona chithunzi cha World Cup amaita ngati chikhwe pang'ono koma katikati muja mukaona kuti chimaoneka ngati manja agwiriza dziko. Ndiye dziko lapo kuti ndilalaundi limafanana ngati mpira. Yes. Koma manja azungulirawa eni yake amatcha kuti satanic arm. Kunena kuti chipembedzo cha dziko lonse lapansi chimene chidzapanga unite akhristu onse Bahai azasonkhana pamodzi ndi kukhala chikondwerero. Kodi zikumveka? Shinto azasangalala pamodzi ndi wa Seventh Day.
chifukwa cha mpira adzayanjana posapota mipira kazikumveka kaya amen so tamvera ngati iweyo uli ni malaya ndiye malaya yako anajambulapo cha World Cup udziwe kuti wanyamula manja Satana kumbuyo kwako Satanic act kwani chima kukhuza bwa suvutika kufikirirwa ndi Satana mjerekezi ndichedwe pamene kuipa kwa malogo ndizitenjeka ya chani zithunzi zimene zimakhala msalu zanu zimene anthu amavala kudziko lapansi zokhala ni madizaini ndi zithunzi zosiyana-siyana ndi zakuti ndi access ya pafupi kwambiri imene mjerekezi amagwirisa ntchito pofuna kukufikirani chifukwa chake pogula wasangogulapo ayi jambo ni mwachita mwachiyang'ana koma sopemphero likhale pacha patsogolo kuti so mulungu akutseguleni maso mtima wanu ukagunda kuti kachithusa kakalida bwisa chovala chochitanili tisiyeni kulankhula kwa mulungu komweko nandaini mudala wako Satani mukuziziwa ndi kunena koma mulungu angakulankhuleni pogula chinthucho kantima bii ndikachithunzi kena kake kamene kali pa chovala chanucho kulankhula kwa mulungu mkutiko komweko mpingo ndizikumveka izi na ngati mkhristu kudziko lapansi sakufunika kusapota Satana mudzina la mpira atayika chithunzi cha World Cup kudzanja tamvera Department of Talamanoa ikunena kuti iwo adzala mpira ine muchinsinsi kudusa mumasewera ampira kazikumveka zimene amen mpira tamvera kuchokera kwa mulungu Juventus iyeyi akuchokera ku planet yotchedwa Jupiter ndikumena makhala Juventus kazikumveka kaya koma timusayiwale sanzanga ukonja mpira kuti ndi timu Juve ine ndunama ena ayiwe pano ndi masapota a Juve mulipa kapena amene mukundimva ndinu masapota a Juve ndifano sindikudziwa Paulo akuti kuphatikizika kwake nchani pakati pa kachisi wa mulungu ndi kachisi wacha zikuphatikana bwa kuti ndikukacha mamawa muvale Juve nkumayenda muse mwavala Juventus kuphatikizika kwake kwa Mkristo amene mukupita kumwamba mutanyamula chimene chinkotani wakondedwa ndi njira imene Satana akuonongera ambiri pamene kufika kumapeto anthawi ya pansi pa kodi zikuveka izi tandilolani ndichite mothamanga ukondedwa tamvera chimene chimachitika nchani masewero ampira akhala alipo kuchokera kalekale tamvera ngakhale mu ufumu wa Roma mpira unalipo munyengo chimene Paulo anali kutumikira analankhula mofanizira pa masewero a Olimpiki iye adanena kuti ndalimbana nako kulimbana kwacha kwabwino ndayesesa kuthamanga makani aliwiro kazikumveka zimenezi tamverani okondedwa amati munthu akagonja pa masewero a finals ogonjayo amandula cha munthu ndiye munthuwo amaugwira ngati mmene mumaonera so chidesign cha World Cup chicha kuugwira chonchi ulendo kukaupereka kwa mfumu empire amene akulamulira nyengo izi imene watira kuti kafukufuku akunena kuti ma empire amene akhala alipo achina chakuti manyumba zawo mumakapezeka zimintu za anthu plan yourselves ndi anatolera zigama zina za anthu amene adapanga za mphamvu koma adalephera adazitenga zigamazo ndikukazikaso mu secret archive ndiye kuseli kwa secret archive mmene muli Grand Grimoire kumbuyo kuli room
imene kumapangika chipembedzo chopsa cha Moleki, kumene asungwana aja amatchedwa masiste amapita kukagonedwa ndi kutenga zimimba, anawo ndikumakapanga human sacrifice as I'm talking. UN ikudziwa, boma la Roma likudziwa, aliyense akudziwa, amene ali pamwamba pa chipembedzo cha Satana akudziwa zimene ndikunenazi, ndipo chilipo tikunena pa. Tamvera khani yosausa pamene ma aborted babies akuperekedwa sacrifice kumeneko ngati chipembedzo cha Moleki chimakhazika masistere wangati ali bwino wakondedwa. Tamvera nthawi yomweyo anyamata amene amanena kuti ife sitigona ndi masisteriyo amalowetsa kumbuyo kwa lumu imene kumene kuli chithunzi ngatichi pamwamba atalemba Venus ndi amayika mphika pamenepo, ndiye kuti mafazala makadino amayima pamenepo ndi kumaonera chithunzi cha bululu ndi achaje apukuse mpaka mmene mwanyamata aona hanyo sosa kukosana zikuchitika kudziko lapansi pamene fetu ndimo. Musaganize kuti zinthu zili chimodzimodzi. Satana ali pa ntchito yokweza ufumu wake pansi pa nthaka, uku kwina akulepheresa kuti akalowe mu ufumu wa Mulungu. Kodi zikumveka zimene? Hani yosausa. Arsenal the Gunners by Grand Grimoire, Department of Saramanoa. Tamvera. Satana nthawi zonse amafuna magazi. Zimene zinthu zolembera za mu Grand Grimoire, ndipo design ya mfuti imayimira chala chophera cha Satana. Kodi zikumveka zimene? Ameni mpingo. Ameni. Ikuyimira chala cha Satana chota chophera. Ndicheno kaya nditu wakwina hapo sioneka koko ndiona kuti ndichelo. Amen. Mungu ndimva bevani kujambo la kundivuta koma Mungu ona be patali patali inu mumaiona kuti mfuti iyi mwandimva. Aha ndeba makhalaka timadusapa mwandimva. Ndiye kuti ilili mumaliona ukuli design ya mfuti ilili ndi dzanja. Kodi mukundimva? Zimene akufotokozera akamakuphunzitsani ma 24 timachula mafuta aja kama ndimvesa akamafotokozera za mala ma 5 finger ma 5 star malogo akamakulowesa mkalasi amayenera kukuphunzitsani ku sataniki kutanthauza kwa chinthu ndiye ndikunenazi sizowerenga mu novelo koma zimene ndidaphunzitsidwa ku sataniki kuti inunso muzidziwe kuti iyi mfuti ndi dzanja ndi zala folo za ndiyerekezi zapanga chonchi chimodzi chata mwenimva ndiye chala ichi mwini wakeyo amachisha kuti chala chophera. Kodi zikumveka na kunalibe futi zaka zonse zimene mpingo wakhala ku dziko lapansi mpaka pamene anyamata ochokera ku cabinet ya ndiyerekezi amayamba kupanga mfuti mdziko la Germany. Kazikumveka zimenezi ataipanga mfutiyo ndi pamene tsopano panabwera mawu akuti the Gunners kapena kuti Arsenal. Kodi zikumveka timu ya Arsenal ikuchita symbolize zipangizo zida zimene zimagwiritsidwa ntchito ku nkhondo. Now chida chilichonse chimene chimapita ku nkhondo chimapita kuti chikaphe osati kukapereka munthu. Kodi zikumveka zikumveka chimapita kuti chikaphe chikakhesecha mwazi kumene chikupitako. Ndiye mchaka cha 1888 munthu otchedwa Makuzi Biremo ngamene adapanga zida za nkhondo na apanga mu design ya dzanja la Satana ndi kuliyerekezera kuti imene ikhala mfuti
ndipo mpaka lero kulibe design ina ya mfuti ndiyo mweyo basi. Amangosintha kuti chikhala chachikulu, chikhala chikupanga laundi, koma design yake ndi iti ndiyo mweyo. Chifukwa chani tsopano chikukhuzana ndi mpira? Mukamasapota Arsenal mumakhala kuti mukuyika moyo wanu, mzimu wanu pa chikondwerero cha anthu ophedwa ku nkhondo. Zimakhala bwa nyengo yathu imene ndakhala ndili wa sataniki muchipembedzo cha satana mu zaka 17. Tidali ndanyamata amene special ndikupita kukatolera mafresh body amene angophedwa kumene kuja kunkhondo chifukwa kufunika. Amen. Kodi zikumveka eti? Tupira fresh lakuti langofa kumene kuligwira ndi kulitola nthawi yomwe ndi kulipalapala kulipanga grind kuti libwerese cha ufa umenewo ndi umene ukusakidwa mpaka lero, umene tikuyenda nawo mu covid19, mmene mitembo iyi sikudziwika kuti ikuyenda bwanji. Hani yosausa. Amen mpingo. Okondedwa, tasala pang'ono kufika kumwamba, masomo athu muyere. Chifukwa ufa umene umakathandizira akamakapanga chemical ija ya sero yotchedwa HEC 293 imene amapangira zakudya kapena kuti mulengi wa zakudya. Kodi zikumveka? Maenda bambo nkhani yosausa. Ndiyakuti inu mukakhala kuti muli kusapota ziwanda zimasapota nanu limodzi ngati mukusapota chipangizo chophera anthu. Kodi mutangoganiza mmene ndikufotokozerapo mukufunika inu kuvala the gunners satanic finger yophera ili pa mtima pano ngati mkhristu? Chikufunika ngati? Kodi chikukuthandiza njani? Chikuthandiza mwainu kuyika ziwanda zimene sizimakhala ndi kuopezera mukafuna kupanga choyipa. Kotero kuti kuyambira nthawi imene chipembedzo cha mpira kudusa mu Arsenal chakhala chikuchuluka, kuzimangirira kwakhala kopheka ku dziko lapansi. Kafunse na polisi akakuti tusike data ya anthu amene akuzimangirira Arsenal pakwawo. Pakwawo pakepa yalowa mpaka pachalichika pakwawo. Amen. Tikutulusa mitembo mpingo mwathu yanyamata wongozimanga. Ndi mizimu ndi chipembedzo chimakhala kuti chikuchitika ku dziko la mdima ndikumakavutisa anthu. Ine mwina nthawi ndilibe ndineneretu chaka chilichonse pansi pa thambo pamene otsogolera dziko akuyikidwa amasayinira nawo mfundo za mu Grand Grimoire, the Department of Manoa, kuti adzapereka nsembe kudusa mu mpira. Tamvera, chaka chilichonse dziko la Malawi sililephera kutaya anthu 4 kapena 5 ofera pa ground. Makaonena mpira kapena kufera ground imo kapena kufali pala hivi. Kodi zikumveka hizi? Ifo zimeneji zikuchitika dziko la seracha lapana chinsinsi koma chili mkati chakuti anthu sadziwa bwino apo. Kodi mwandimva hivi? Manchester United, the Lady Devils, mukafika pa timu iyi ya maniyu kani yovuta nzanga anyamatawa ze sada jibise anachita kunenera ati kuti we are the Lady Devils. Ndimanena kawiri kuti ndikafika pa timu ya Manchester United ama ndikumbusa kalelanga ndimafuna ngati ndilile ngati mena anafuna kundirizira mbale tsiku lina kufika yapandika nthu kake kaje ndikunena kate kundiwonesa guwa la nsembe la steak napita wachisoni kucha mabale ucha akanaziwa chimachitika pamene pati
anatikumbusa masiku amene timatenga matupi anthu amo ulendo nawo kukwera pa step namba cha 12 kukaikapo cha munthu anyamata atsikana maleti devils ndakuta kutenga mipeni kuta kupe nge mipeniyo imakhala ndi design ngati imene mumayiona pa logo ya Manchester munaona kuti pamakhala kampeni apa mandimva akakama sogola chonchi ndekena kakamabwera chonchi akakataka katatsogola ndiye ichichi chimagwirika ndi mkaka ndiye iyi ndimene imachedwa 3 finger of death. Iyi ndimene mukaipeze ena dango ikangati chimanga pakati pa nkuchika uku nkupanga chonchi komabe ndi 3 finger chimakhala ngati chimanga ndi 4 komabe ndi chinga ndi chitatu 3 finger of death. Kodi zikumveka zimene khani osausa omweyi mukuiona apa ndimene ladango ikaka mutu ngati tambala mkukweza timalichowa cha titatu umutu wa tambala iyi ni nkhufu 3 finger of death. Tili pa mavuto kudziko lapansi zomvesa chisoni kuti inu mudanyamula 3 finger of death ulendo kukalowa nkachitolako siko kavota khani ovuta khani osausa khani afuta mpaka na kukalowa kukavotera 3 finger of death mwaika mwaona makosana amaina awo akugona kachetechete chikwawa chatera pamene nyamata wa ng'ombe zake khani osausa ndi 3 finger of death. Anayenera kusawa adayenera nkuluyi adayenera chimwenewa kupereka nsembe chifukwa ndi 3 finger of death. Zidakalipo imfa thawi lake wera kwa mbuyi khani kuvuta sikuti zitha chimozimozi mainga bambo tikuyenda masiku osausa komanso ovuta kwambiri. Kodi mukundimva ameni mpingo. So iyi ndi logo imene ndiyovuta so kwambiri tamverani ngati muli ku satanic temple kumeneko mumaphunzirako mansilota ndi chani mbali wangu chichoja kumupha munthu koma mwamutani mwamuzinga ndiye imachedwa kuti cha mansilota simbo yakumene mumpitise munthu ku temple ya sataniki kokamupha kuti kumeneko munthuyo akaphedwa munjira ya mansilota ndiye kuti kumaina kukhala kasaini kake kamene kaja kali ndinu pa jezi ya maniu. Kodi zikumveka koma pokamupha munthuyo ndiye kuti pakuyenera kukhala the lady devils atsikanawo a lady devils ndi amene amadzola zija ndimazitcha kuti ni papa red lipstick alipyu ndiye tampeza kuchariti lady devils aliko kumeneko ayenera koma lady devils ili pakama ndiye sinandisolesa ntendere ndikalowa chali chicho ndikapeza kuti akazabusa ndimembaho lady devils zili pyukuka mwa khani osausokoneza akuyenerayi ndi mwana wa nkhosa wake uti mansilota the lady devils kupha kukuchitika kudziko lapansi. Okondedwa pamene mukusapota mudziwe kuti department of salamanoa ikuyika anoint ku department ya zamasewero ndipo inuyo muyenera kudziwa kuti simasimbo wamba si zinthu wamba akisi tulukani mmene tamverani buku la chivumbulutso chapter number 18 1 2 3 4 kupita musi akuti wagwa Babulo mwasanduka mokhala moja ziwanda ndi mbalame zonse zodanidwa mmusimu akuti tulukani mmenemo anthu anga wakondedwa tili pa ulendo ndiofunika kutuluka
kuzipembedzo zimene munangoziphatika mu dzina la masewero ngati mmene mudalowera anthu Department of Saramanoa PG3 imene PG3 imene inabweresa ma Nigerian movie mmakomo mpaka amayi ndi member wa chipembedzo chimene kuti zikumveka zimene Telemundo kodi lili limodzi amayikapa khani yovuta wakuti nyemba zakhala zikupyerera chifukwa cha Telemundo kodi zikumveka mashati akhala akuotchedwa adandiotchera kashati kanga ndakafisira apa akuonera Telemundo dofe basopa chipembedzo holo wachi chichabu chituluke kodi zikumveka ngati mwana wanga unagula ichi ukamasamuka ndi chimene chichoma utani nacho upite nacho uzipita nacho the Department of Saramanoa PG2 khani yosausa mmene anthu timajoyina chipembedzo kuchokera mukuonera ndiye kuti amayamba kukamenya nkhondo imene sopano imakayamba kuchita mind affected kuchokera kumamuvi amene tikuonera empowered by Grand Grimoire kazi kumveka izi amainda abambo kodi inu ndine madzulo ano tili pati tisazione zinthu zimene zokondedwa ngati zinthu zophweka ndizoopsa komanso ndizofunika inu ndine kuziziwa bwino wakondedwa ndi mdula amene imani Chelsea United ndibwere pa the blue Chelsea amen kodi Grand Grimoire Department of Saramanoa ikuti chani pa chitimu cha Chelsea mauni Chelsea walibe nchipi mwandimva koma inu mukhale concentrate ni mawa kuti the blues si blue wa uniform ai uli mkundimva the blues samanena blue yo ai koma ndi satanic language imene imabwera kuti bariamu kapena kuti blue wale ndiyakuti akukoka inu kukatsegula ziwanda zikamenye nkhondo lapanda zida mowa kodi mukundimvesa anthu amen mpingo kuchokera nthawi imene timu imene chaka cha 2000 ikuchoka ku ligi yaing'ono sopano yayamba kukwera mu Premier League sinkachita bwino koma idayamba kuonekera mu chaka cha 2000 kutiyamba kumakwera top 4 top 3 kenapo yakwera lero mukuiona ipina pake uko amene mumasata za mpira koma mmene yakwera imeneyo ndi mmene somowa wakulira ku dziko lapansi kulezera pwalowa ndi kukagwira ukapola anyamata ang'ono anyumba zathu kote kuti atizunza ife ma advent anyamata chifukwa chenicha abambo nyumbamo asete sideo ndi sapota wa show yemo okusiyani bwa mbaye uchamati mukafuna kukonza mwana muyambe kukhoza cha kholo ndiye iweyo mzibambo opembeza ndiwe sapota wa shows the blues blue wale mwowa umwa ndiye mwana achita bwa ndi mmene kumwa pata kwachulukira ku dziko lapansi pamene so chikupanga expand kuonjezera masapota ku dziko lapansi chitimu chimenezi mmene monse ndi mmene zikhute zakachaso zayamba kumangidwa every location 10 meters iliyonse Grand Grimoire akuti aledzere kuti tisokoneze mbado wa chaka chikubwera kuti zikumveka zimene amainda abambo sentisamale izi zimene ndikufotokoza ndi zimene ndidaono ndi maso anga ndikuwerenga ineyo nkuzisunga kuti mwina tsiku la lero mulungu ankalidziwa kuti ndikwanise kulichenjeza cha dziko lapansi okondedwa ngati mowa ku dziko lapansi wakula uchidakwa wakula wabwera chimodzi ndi kufika limodzi ndi pamene mpira wathandizira
kuti ziwanda zimenezi ziyendesha limodzi. Akanthauzira wina anati ayi kuonjezera pamawu akuti the blues ndiye kuti mukunenanso blue opepera kodi mukundima ndiye kuti mmene mukudzaza mu stadium ngati muli Chelsea the grand Gilmour department of Salamanoa ziwanda zimatuluka ndikumayenda mu stadium mmenemo ngati munali anthu 10,000 amene samamwamowa akamatuluka anthu 30 pa anthu amenewo akukayambira tucha komwamo. Kodi zikumveka zimene zokondera zimene Satana akupanga tenti tuluke muti mmenemo anthu anga ngati mkhristu sitikuyenera kukhala mu chipembedzo china cha mpira koma ife tikhala opembedza Mulungu yekha. Kote kuti mipira yonse kudziko lapansi matimu onse ampira kudziko lapansi pamodzi ndi malogo awo ndi masymbols achipembedzo cha Satana. Inu simukuyenera kuvala ngati Saulu kapena kuvala ngati malayawo kapena kupita kukasonkhana mu msonkhano wa anthu ochimwa. Kodi zikumveka zimene? Amen mpingo. Ineyo ndimalize nditi muyi ngakhale kuti sindinafunika kuthera pamene Barcelona. Kodi zikumveka zimene? Mala kuti Barcelona eni yakewo ndi site mumadziwa zimene. Komanso mumadziwa kuti mayina amasitewo sanangobwera amabwera sopa chaniso pa zifukwa zake. Zikumveka Amen mpingo. Amen. Sotamvera. Barcelona amati amayi wa ana ambiri. Zikumveka khani yosausa khani yovuta ndipo ana ambiri mu dziko la Satana amabadwa. Ndiye pamenepa ndi phunziro palokha pamene tidzayambenso kuphunzira mmene ziwanda zimaperekera mimba m'makomo mwathu kuti ikabadwe mbewu ya Satana yofungatiridwa ndi inu kuleredwa ndi inu mwanayo mpaka kubadwa ndi naniye amayamba kuonesa zizindikiro zakuti mwanayo si mbewu yanu. Kumakhala atayamba kuganiza zokumenyani, atayamba kale kukunga mafaiti, wayamba kale kutukana, wayamba kale kulowerera, wayamba kale kuba, wayamba kale kuonesa chikhalidwe china cha chilendo up the extent yokasunzumira amayi yake akamasamba. Wapita mwana mimi ndi mbewu ya Satana imabwera bwa pologalamu yomwe icha tikakhala pamphasa. Kodi zikumveka izi? Makosana amene waziwanda zotchedwa janani ndi zimene zimalowa. Kodi zikumveka izi? Sopano mukagona abambo muzikhala kuti chibi muzamva nthawi zina kumapazi kukhala ngati simunafunde blanket kukuzizira azimveka ndiye ukamaona ngati kukuzizira ndi umapanga timapaziti pia ngati kuti ukufuna kukokera chofunda koma nthawi yomweyo umakhala kuti ukuzipinda. Mukhale ndi experience kuchoka lero. Ndikudziwa kuti ikuvutani sinu anamulu ndiwopemphera ndipo mkulu amene sangabwere koma ndingokuwuzani kuti mudziwe chimene chimachitika. Kodi zikumveka? Na mukazipinda ndekuti nthawi imene mukufunya mapazi ngati munagona muona kuti tulo mkwe tatani tata pepani paliwana. Ndiye nthawi yomwe tsopano muona kuti zinthu zavuta zayimirira kuti pologalamu ita panakhala mphamvu zachilendo zakuti tikayika naye aya kwafusa kuseli afotokoza bwino kuti koma zana zinalibe.
pepani tamvera ichi mgwirizano mkumano umene uchitike pamenepa sulipo chifukwa cha inu koma Satana akufuna mbewu yake. Anyamata asungwana amene akugwira ntchito mzipatala zina angandithirire umboni pa zimene ndikufotokoza zikuti anayena amene ndi mtayo otayidwa anamwalira anatayidwa anafa siku lobadwa anabadwa koma awkward ziboliboli. Kodi zikumveka choti kuchigwira chikuoneka kuti si munthu china chake koma chikangophonya pang'ono pya kuti chatengera kwa majinsi au munthu ndi pamene amabadwa ngati munthu. Oyamwisa ndi iweyo, odyesera ndi inuyo, mwana uja mpaka kumata kumakula. Muta zimenezi zimapezerera anthu amene mumakhala ndi mapemphero achibwana pogona ndi chenjeze. Pemphero la pogona silo pemphera mutavula. Kodi sikumveke chibadwira mani nawa bamboja chibadwira akuti ulende okata okagona basi akafika papa agwada pamenipo basi ipemphere koma onse sanata akuti pemphero lapota samala ubereka Barcelona. Hani osauti kodi tikumveka hizi ndizovuta hizi. Adidas all day dream about sports. The pyramid, the ark. Kodi tikumveka the Adidas, the way to 33 degrees. Ama kuikila nizimeni kodi tikumveka zimeni ama ikadidi zimeni hani osausa ukosi ameni mpingo amainda bambo ndi misampha ya kudziko la pasi. All day dream about it sports. Adidas ameni mpingo ameni hani osausa tidzapa kumba tsiku lina libu palibe otichosa. The 33 degree symbol. Can you put 33 degree symbol? Ukuima songoka. Mwagona ukuima songoka. Waiona imeneyo? Mwandiona? Mwaona na imeneyo ndilibu. Zimene zitu ndizovala zimene anthu achipembedzo cha Satana adazipanga anoint ndikuzipereka kudziko la pansi with a purpose to destroy the church. Kodi mukundimva makosana? Samale pamene ndikuvala, tisamale pamene ndikukonda zinthu. Ndizokongolatu zovala ndikunena zinthu. Malipulika zopa mwamba kwambiri sizimangobwera zochipa. Zovala nthaja apa mwamba. Kodi zikumveka zimene? Amen. Koma inu mukandiyang'anisisa ine pamenepa sindikusoleka kufotokozerayi. Amen. Sindikusoleka kutani apa kufotokozerayi. The power of fertility. Can you source? Chikumanepo duka mphepo azibana. Ndazima. Amen mpingo. Amen. Amen mpingo. Kani otani mene? Yo sausa. Amen. Kani ovuta. Nike. Kuchokera mu Department of Salamanoa. Mukasekula Grand Grimoa. Mukapesa
zima simbo 8,500 matimu ena sana bweli amene atakatenge kwa masimbo ati amene huyu kwa sikumpepe kama makosana sikale ndikuziwa kuti ndichira ngati ndizaphere kugula yanga ndichita yobwereka nane ndizipanga khete ndiziwa imodimo pati sikumbeka tizimuona pakuti akuti bwana tichaone pamene papapa achina spad kuti sikumbeka timuone Liverpool kuti ndinda tisapeza pati pamene mukampeza kuti ndikambalamo njamata mukalowa mu satanic temple kama kuphunzitsa Liverpool ama kujambulirani msinje koma utaenda chonse ndikuti uku ndikuja kuntunda uku ndikujani kumusi ndiye mbala neyo ama iyika kuno madzi akuchoka kuntunda akuthamanga mbala neyi kuyenda chokwera kupita ndicha ndi madziwa ama tichani mene Liverpool the spirit of against ikangochita apiye pa nyumba pano makosana anzanu kulima pamwepo kukolola inosa kolola the spirit of against kodi sikumveka malonda omwewa kuyala anzani kugulisa inosata osagulisa chili chonse ngati muchite ndichosaukira kwambiri dzulo mmene anzanga amakagula malata mamawa anali 2,500 lata limodzi koma ukamapikawe mazulo ukalipeza lakwera 4,000 the spirit of against Liverpool anointed by Grand Grimoire kodi sikumveka izamainga zili pa ulendo koma osausa zili mbwe kudziko lapansi zoti zizikhazike pansi Nike ngati mwavala Nike ngati mwavala Nike ndikuti inuyo mwachongetsa amene pingo ngati mwavala cha Nike kumene mukundimva ndikuti inuyo mwatani mwachongetsa 45 demons zimayamba kulondola pacha akampani mukalowa kuchalichi pa 45 demons zimene mwachongetsa kuti you are a member of that group zili apo tuyembekeza sinanga muna muli mphamvu halo wanga akukuti ngati kumphamvu aloko mukangochoka pano akakujoyina nyamini basi amaphunzira aja anaphunzisa cha kutayirawo anaphunzisa cha kutayirawo unati cha kutayira basi amkute mmutu manu basi kungosala nzima pepa chibaibulo mwachongesa niwosausa mainda ndikuyenda koma mmasiku ota omali amainda bambo mundilole kuti ndimalize ndikapa chikondi cha mamuna kapena mkazi inu mukumudziwa kapa tamvera kapa ndi jezi amajambula chithunzi cha munthu wakhala mtsikana kodi mukundimva apaso mtsikana nayenso wataniso wakhala ndiye amaombana cha misana uyu amayang'ana uku manja wagwira uku uyuso amayang'ana uku manja wagwira uku onsewa amakhala cha chonchi chofunya koma atagundana cha misana kodi mukundimva imene icha ndi simbo yosausa kwambiri imene pofuna kuiwonjezera simbo imene imabwera ndi simbo ya open love yanyamuka yapita imene yanyamuka the sign of ajata kamukundimva kaya kodi chimene chichikufunika mkhristu avale achika kumbuyo amainda bambo tili mmasiku ota omaliza mmene satana ali patsogolo kwambiri kuonesa zizindikiro
zipangizo zace ku dziko lapansi koma mukuzionazi mphamvu yace likulu lake lili pamwepo pa Vatikani kuchokera mu Grand Grimoire mmene ziwanda zikutuluka kupita kwa anyamata a 31 32 33 degrees kudusa ku Blue Lodge ndi Yokolite ndi Common Go kukapanga Luciferian cabinet kodi sikumveka imene sopano imatenga mauthenga ndi kumapitisa ma department WHO kodi sikumveka zimene WFP aja IMF zikuyenda kukafika kumene ndechitaka kugwira ku IMF chikuti kutsogoloku tika imene imatchedwa kuti mumutikali kapena kuti digital money techipange practice ndikumene anakwerera mani achiwiri kukafika pacha khani yosausa kudusa mu kampani ya Airtel mphanga anadusa kumene kodi sikumveka zimene ndakuti hepiyeni kudziko lapansi tithandize tiyambireti kwapanga practice kwalanda ndalama ndanachita launch Airtel money kudziko lapansi khani yosausa maika tasala pang'ono kupita kwathu chentikonze mitima satana watuluka kudzenje kuonesera cha zinthu zake zonse sopono pamene pampang'ono koma mpingo ukangopita zifika povuta kwambiri mainga bambo mulungu akuthandizeni mpaka tsiku lina kulankhula ningaonthaeta koma kutheka utikoze kwa utasopa komanso nthawi ikoze kwa kutichera ambuye akudaliseni mpaka tsiku lina amen. Mungu kumbutsana mulungu sanga unonge dziko asanaululire ana ake nafanika kudziwitseni kuti no ndi chisankho cha ife ngati ana mulungu kupanga chisankho pa moyo wathu Yehova kumwamba athandizire munthu amene kupanga chisankho mauthenga akuvumba komano tukhala ndife kuti kupanga chisankho patokha Mungu kumwamba akudalitseni kwina kulikonse kumene muli amen.